Selamat sore Om Q, selamat datang lagi di channelnya Om Rinaldi. Jangan lupa subscribe, like, and share, dan dukung terus channelnya Om Rinaldi. Dan jangan lupa pakai masker, hand sanitizer, dan jangan lupa jaga jarak. Ikuti protokol kesehatan yang telah ditentukan oleh pemerintah. Hari ini Om Rinaldi sama teman-teman mau goes ke rumahnya Om Ali. Di daerah mana Om Ali? Grand Citayam. Tepatnya di mana Om? Pondok Indah. Keren banget ya. Tajur Halang. Ah iya, Tajur Pasar Panjang. Yes. Di Labong terusan. Enggak, iya terusannya. Ya, kita mau ke sana. Sekarang udah 5:30. Kemungkinan sampai sana jam berapa Om? 6:30. 6:30. Sholat maghrib dulu jalan. Oke, kalau nggak sampai 6:30, lewat-lewat dikit, nggak terlalu target kan nih. Kuasnya santai kan? Santai. Ya paling-palingan jam 8 lah, kan ngaso-ngaso dulu Om. Ya enggak? 10 lama amat. Oke Om Gio, ikutin terus channelnya Om Rinaldi. Perjalanan hari ini, sore hari ini ke rumahnya Om Ali di daerah Grand Citayam, Tajur Halang. Oke. Ini mau ke Sumenep. Oke Om. Video nih, video. Keren Om. Mantep ya. Olahraga terus. Yoi. Buat fisik kita, kesehatan kita. Kangen doa di rumah. Kita lihat Ini buat sementara, dan selamanya. Ulang gimana? Lah, Ini rakit di mana lu? jadi laki ini masih butuh begini aja. Iya. Dari dulu sepeda Venus, Iya, Federal. terus masuk ke Federal, Iya. sekarang jadi ke Sekarang di situ. Voltec. Iya. Aji gile. Aji gile, Mas. Iya. Kita pelihara aja Om. Ternyata cocoknya di situ. Oh begitu. Di Volx. Kalau di Polis Texas cocok nggak ya? Oh iya. Nanti kita tukar. Pindahin ke sono nih. Terus japri ya Om. Iya, itu sepedanya Om Hardi tuh. Ini elemen bukan sih? Elemen polisi ya. Oh elemen kan? Tuh. Tapi jarang nih orang nih lihat sepeda ini loh. Kalau sekilas gambar, gue juga awalnya nggak yakin bisa Iya. sebagus ini menurut gue. Ya. Iya, Ternyata pas gue nyampe lagi. bagus loh. Di upgrade semua loh. Kacau loh. Udah pakai Light Pro. Ini Holotech 2 ya? Iya. Ringnya full ring nih. 3. Hebat keren. Minusnya kemarin itu rusak ya, armnya ya. Tapi pas kemarin di tempat yang kemarin gue kasih tau kan? Iya, di Bubut. Ternyata gue kenal. Oh, kenal. Udah familiar mukanya. Oh, ya udah syukur dah. Ini di Bubut di sana ya? Iya. Ditambahin daging ya? Ya. Keren. Wah, ini nanti kita review nih sepedanya, tapi nanti ya. Nah, ini yang menarik satu lagi nih, sepedanya Om Ali nih. Semuanya tadi udah diiduin. Udah diperbaikin sama Om Hardi udah ya. Ini semuanya premium nih Om. Om Q dari bannya pakai ban apa nih? Swalby. Cranknya ukuran berapa Om? Ukurannya sama. Ukuran kerang amnya. Tapi bentuknya bukan bulat kan? Oval. Oval. Tuh. Wah, ini kacau. Bagus. Asalan Ini keren kacau ya, nih dari sepedanya nih sini. kayaknya. Dari depan jalan Yes. cuman tampak ininya doang. Kita santai aja kan Om Ali ya? Berangkatnya ya? Nggak usah. Berangkatnya santai kan? Santai aja. Ya, sip. Nggak dikejar target. Siap. Ditinggal ya. Siap. Saya Ya palingan jarak 2 kilo Om ke depan. saya newbie. Ini lebih. Masih Ah, banyak palsu. latihan. Palsu. Masih harus dikawal. Iya. Oke. Kita selalu ikutin. Kita sweeper Om. RC-nya dia. Siap. Siap. Tenang Om Ari kita jaga. Kayak anak bocah aja jaga. Siap. Wih di Buat sadis. bocah, dulu naik sepeda, Malik duduknya di belakang. Itu baju nggak ganti cuy. Apaan? Baju ganti lah. Baju putih. Oh. Sekarang jadi pungu. Ini udah ada yang ketinggalan nggak? Gosok gigi, handuk, kolor. Udah. Udah minta izin sama bini belum? Udah semua yang lain ya, kecuali duit.
Gue nggak bisa bawa mas. Cium pipi kanan pipi kiri dong gini. Doi udah duluan. Oh, oh gitu. Enggak ada orang. Enggak ada speak. Ini kunci nih. Kunci. Hah? Enggak ada kunci. Aman dia mah. Nggak usah dikunci juga. HP mau diambil dalam juga. Dikunci nggak sih? Enggak ada kuncinya. Wih keren nih. Gue pengen rumah gue kayak gini nih. Kan Kalau dulu rumah barat tuh. Oh iya bener. kalau di New Zealand deh. Kalau dulu di atas, Oh, atas. ininya, kunci taruhnya, ya enggak di lubang angin. Nih Om, kalau masuk ke dalam dibikin keder. Iya. Lihat aja entar orang yang masuk bikin keder. Sampai pagi. Sampai ke rumah mertua gue gitu dulu. Dimalingin, dibikin keder malingnya. Muter-muter rumah aja. Sip, baca bismillah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, Om Q ada sedikit trouble. Sepedanya Om Agus itu pedalnya yang quick release-nya copot untuk biji apa kayak pelor gitu. Jadi copot. Jadi kita lagi mau cari akal dulu. Maksudnya cari akal buat supaya bisa ngunci. Nih ya, coba Om Rinaldi kasih tahu. Jadi seharusnya dia nyangkut di sini, ada pelor gitu. Jadi gini nih, copot. Jadi ada pelor sebenarnya di sini, dicopot. Gimana Om? Bisa Om? Gua belum mudeng. Jadi gini, jadi dia taruh di sini, dia buat nahan ini Om. Nah ini ya. Iya, nanti dia, nah gitu kan. Nanti dia buat masuk kunci. Nah pelor ini buat nahan dia gitu. Iya. Cekluk gitu. Bisa nggak? Bisa nggak? Nahan gitu doang. Bisa ya? Coba aja. Tapi ntar ininya nggak masuk. Iya. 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 Oh, Gitu. Iya. oh iya. Ya harus Pelor. Harus pelor. Harus pelor. Iya. Pelor bekas-bekas ginian cuy. pelornya juga harus sama dia. Ya. Jadi kita gimana? Gimana sih sistemnya itu modulnya? Jadi ada pelor sini Om. Iya. Ini pelor copot semua nih berarti. Iya. Ini nahannya di sini nih pelor. Nah, nahan buat dia nanti nahan ini. Keclik gitu. Klik gitu. Jadi pelor ini buat keklik gitu. Nah ini yang tadi masuk begini bener nih. Ini kan tadi begini. Ya ininya juga copot lagi. Gua bayangan gua ring pernya yang kagak ada. Ini dia nih. Ini dia nih tuh. Ini yang buat nahan dia. Tapi harus ada pelornya. Nih, ini kan gini nanti tuh. Ya kan Om? Bener kayak tadi Om. Bener. Iya nanti dia pelor itu buat nahan gitu. Sayangnya pelornya kagak ada. Coba pakai itu bisa kali? Hah? Sampai rumah Ali kita ngaso, ngopi ya kan? Iya. Makan ayam bakar. Apa li? Kilo. Udah lagi. Aku mau bawa makanan udah pedal lagi. Hah? Iya baru kilo udah pedal. Nah, kalau nyampe Sampai. jalan udah jalan lanjut. Kita jangan balik lagi. Pamali. Iya. Oh iya. Oh salah dong gue. Dirimu terbalik mas. Dia nyopot, sekali nyopot salah. Emang bener ya? Gue salah ya tadi ya? Salah lubang kecilnya. Ya Allah, maafin Amba ya Om Q. Berarti itu salah juga dong? Hah? Itu benar? Kenapa bisa salah ya? Gimana gua tahu? Wah, 16 kali 15 nih. Gak tahu. 15 gua kagak bisa. Pakai kunci L dari sini. Oh ada L ya? Ada. emang ada? Ada. Ini kunci Oh dapat. Sip. pakai kunci L nggak? Udah set belajar dulu ya. Iya, so.
Apa lah ya? Iya sebelah dulu aja, nggak usah dua-duanya. Tes dulu Gus, bagaimana Gus? Ya Gus. Jalan nggak Gus? Enggak usah, ini udah. Nggak usah. Gak usah, aman Om, itu aman. Aman lah, udah didoain tadi. Itu aman, itu aman. Iya, menyimulir dulu. Yeah. Tati. Maaf dan ganggu ya. Darurat Pak. Oke. Kita lanjut Om Q. Udah bisa. Oke, udah bisa. Sip, mantap. Lanjut ya. Night ride. Kalau melihat yang lagi Night ride. Semangat.